Suasana Batu Papan, Distrik Wilarek, Kabupaten Yalimo. Maju! Hutan pedalaman Papua. Jalan belok terus naik lagi, naik belok. Tikungan terakhir. Kondekturnya ini mantan pekerja hotel ya guys. Dia resign dari kerja hotel, terus dia ikut kondektur. Muatan besi 5 ton, semen 2 ton, jadi muatan 7 ton ya saja ya guys. Muatan 7 ton saja. Janus.
Ganjal toh, ganjal.